Destûrî Xwedê em îro ke yekî Îgulanê em karkerê cihanê hemûyê pîroz dikin. Keda keda a karkera ke em bêjin karkerê ê cihanê ke Yanî tête gotin bi zimanê erebî ke bijîn Îd el-Umal, Îd el-Umal el-Alemî. Vê munasibê em li em li karkerê ê cîhanê hemûyê pîrozî dikin. Yanî keda pîroz heke wisa bi rastî berî 137 sala heqê wan ê heqê wan dihate xwarin. Heke wisa karker rabûne ser xwe wisa rabûne ser xwe telba mafê xwe kirin, jiyana xwe dana ava kirin û jiyana Jiyana a însan dana avakirin ka em bîjin her mijarî de van karkera jiyan dana avakirin. Em ê dest beyana xwe kin. Beyan bi munasebet Eid el-Ummal el-Alemî 1 Ayar Fi ewwel yom min Ayar Mayo min kul am يقف العالم إجلالا واحتراما للطبقة العاملة وبناء حضارة والصناعة المجد وعمد التنمية تقدير الجهود لجهودهم الداعمة في بناء التي تمثل العمود الفقري لبناء المجتمعات وحجر الزاوية في تحقيق النهضة. وتقدم بمناسبة عيد العمال العالمي نقدم بحار التهاني وطيب التبريكات إلى جميع العاملين والعاملات في كافة القطاعات من بناء المجد في واقع الإنتاج إلى الكوادر الطبية والتعليمية والخدمية وكافة اليد العاملة التي تساهم بعرقها وجهودها في تطوير البناء الوطن. تحية أكابرة لكل يد تعمل بجهد ونشاط تواجه تحديات بسميم يليم نجد بالتزام بضرورة التعزيز البيئة بيئة العمل العادلة ومنها تأمين الكرامة العامل وحقوقها المهنية المالية لتوفير الفرصة العمل اللائق. وفي هذا اليوم نرسل رسالة الحب وتقدير لكل عامل وعاملة، مؤكدين أن تطوير الأوطان لا يحقق إلا بسواعد أبنائها. عاش أول من أيار رمز النضال والعمل، وكل عام عمالنا بخير عطاء المستمر. تاريخ البيان 1 آيار 26 بلدية الشعب شنغال. Destûrî Xwedê Tausî Melek. Bi hilkefta yekî Gulanê Roja Karkerên Cîhanê em bi gerimtirîn pîrozbahiyê xwe pêşkêşî hemî karkera dikin. Ev roj nîşana xebatê karkera ye ji bo maf û azadiya jiyana bi rûmet e. Ket bingehê jiyanê û karker bû stûna her civakekê. Karker ew qelema ku bi destê xwe civakê dineqşînê û bi destê xwe çîroka çîroka welatê xwe dinivîsînê. Yekî Gulanê em li şervanên azadiyê gerîla li serê çiya û YBŞ'ê û YJŞ'ê û Asayîşa Êzîdxan û Şaredariya Gel pîroz dikin. Spas. Pîroz dikin, pîroz dikin, pîroz dikin.